Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Karlitang Sarsing Teron Langkung Habe alangli mahang kethek 128 angdeng kepleng arni KAAC pen katalon padopon. West Karbi Anglong Hamren rongsopi Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat asahem along Karlitang Sarsing Teron Langkung Habe aphan 128 angdeng kepleng alangli mahang kethek arni katalon ajaimek dengpon. Jaimek along adap porphai 8 pen chengsi anerlo porphai 12 an pejutponlo. Bangso along alohi sarpo aman apeng pen MLA Rupsing Teron chetongdun, anparta alohi aman apeng pen Ronghang Rongbong, Rong Arak pen Karbi Recho Longsing Ronghang tame jaimek along chetongdunsi mei ardi chipipon. Mei along lapu Teron hem ahemtun pen ajok Karlitang Sarsing Teron Langkung Habe aputhak lo thui peklangponsi alohi sarpo atum arideng pen ingpu piponthu. Hamren pen Birson Ronghang, Karbi Anglong News. Pen ta vanglo, lapen alanglitum same pini dak kai alamo kitap ta ingpuponlo, lapen kadokave Karbi solangdo arat an tame labangso kitap itum lang pen ma porhe pen ilitum Sarsing Teron keklem kedam ma alangli kai alamo ilitum Karbi Sankur arat an along ta kapachetak ma kapele ponji abang ilitum abangphutin ta bor-ipon nangpo. Lapen ilitum Karbi akhei atum ke dak nim rokom chok-et ma lun atomo chok-et pusi ilitum labangso katalon along recho tame nangchetonglo, lasi kadokave nelitum dak Karbi ma itum akhei do-an abang dak chetongponlo, lapen alangli Sarsing Teron Langkung Habe ilitum aphan kopipi nangkedampi ma pen alangli pen ajoinesi pini ilitum dak Karbi Anglong ma Hamren arongsopi ma West Karbi Anglong ta ilitum kachingthur asai ta klemponlo, lahei aputhak nelitum thethe ni chethanponlo. Doldoli Disoi Rongpi arong, Lindok Rongpi ahem barithe mate sining recho aphan kethok kejirpon. Lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Doldoli Disoi Rongpi arong along Disoi Rongpi arong asarthe Lindok Rongpi ahem along barithe mate sining recho aphan kachepamepon. Tirikam pen nangpachinidun ke non nelisi kechengsi abuphong mate barithe arnam nonsi keridunlang pusi than. Lapen bangso si karkli along vomut vokan phak angthin ansetame mesen me-et puta than. Lapen abarim Karbi Anglong Autonomous Council MP Horen Sing Bey lapen abarim Dhansiri Constituency VDC Chairman setame nangchetongdun lapen donrap mekar do-an setame nangchetongdun apot ning aklong pen kachoro alamthe setame Kurusar Lindok Rongpi pen nangpachinidun. Tangte angton alam kachiniji aphan Kurusar Lindok Rongpi lapen abarim Karbi Anglong Autonomous Council MP Horen Sing Bey pen alamthe angton pen arjupon sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News. Pangcheng ikna. Pini dak neli tarik 7 arni neli hem, pini arni neli buphong voni arnam chorpi, lasi pini neli buphong kechenglang, arnam chiridun chenglang. Sita pini rat det akanghon pen pini neli karkli kaphiju, vomut vokan me-et, buphong avo kapar-e, lasi pini dak arnam arni keme ajok pen pini neli dak buphong voni kachepame along kethe keding atum ta nangkachetongdun, lake neli arnam kethe bari-e bari-e kevan pusi kemathalo, nelitum kedamtang MP sir atum anta nangchetongdun. Lasi pini arni keme si neli chetheklonglo, lasi arnam nangkejinso pen penang an arat neli along kanghon kajinso pen chojun along alon aji nangkachipidun, penang an amuluk nangchetongdunlo. Lasi pini alanglitum arong dothu ongsi arnam, barithe bari arnam ketoi pen pini alanglitum aphan paper media atum anta neli chojun, mane neli kacho-arkli chojun amei along sita alanglitum vang pen neliphan vomut vokan keklem kedam alam anta nang-arju, lasi neli ta choda pen keklem kedam thangnat katikup chetheklonglelang, non kecho kejunji apor an nangletanglo. Lasi pini kethe keding anta nangchetongdun lapen choda pen amut akan keme ateng amat kethe keding nangchetongdun ta neli ta arnam aphan, lasi ansose neli napo pusi arnam ta hirjume lapen donrap aphan ta laso along arong aji nangkachipidun thek lapen so chojun along nangkachetongdun, ning arong nangkepidun, jakong nangkerapdun, lasi Arnam aphan ta, Arnam kethe aphan ta neli Songsar Recho aphan ta ining kachoro pen ining arong chipilo, chethok si biar ta kipi medo move abang ke Arnam si chinilo seta, cho medo move seta lasi pini paper media atum mane la atum nangkachetongdun seta, neli nanglitum aphan ta laso nangkahumridun apot nanglitum aphan ta chorolo. Lasi neli thangnat ta ningje ta thekthedetlo, lasi pini chojun arni alam ke lapu neli lam ton ikok ko, kardom. Pini dak Diphu LA lapen Dhansiri MAC constituency Doldoli Rongpi arong, Desai Rongpi arong, Rongpi hem arlo Sining Recho kachethok, Sining Recho karkli. So chojun pusi pulo. So chojun along neli tame nangkachetongdun pen ning sam-olo, ning arong-olo. Lapen ning kangsam, ning karong alam abang lahelo. Dhansiri ahavar along chojun karkli Sining Recho aphan kethok kejir lapuson amei along neli nangchetongdun longlelang, pini si kechengsi lo. Lasi neli Sining Recho Barithe Arnam, Bari-e Arnam, Ekhim Par-e Arnam, Rak Par-e Arnam, Pan Sirkep Arnam, Anjong Sirkep Arnam aphan tame neli ning aklong pen kardom lo. Pini bangso apor keme neliphan nangpi apot. Lasi neli bong pini dak kachini abang neli bong pu Dilip do. Alang pensi chinilo dak son chojun do pu, lasi so khobor along pen masi neli ta nangdunji pu masi neli bong si neliphan nangkom so ateng pen neli to. Ke dak rat det do, sarpi sarpo, riso ejang, kethe keding, man peng kedo, kadokave koteng atum aphanta dak dolo. Lasi non abangke dak kevang pen neli ho la pirkam atum aphan tame la ong akesa neli ta onglo. Alangliphan adulo, umut bukan koson ma pu masi umut bukan mesen me-et pusi alangli nangthan, lasi umut bukan me-etlo. Lasi puru abor, phandar abor, neli ong atum Rongpheng asor longponpo, mo nam cheton ho pusi neli tame ningthelo. Lasi neli dak pine kaprek amei kalidet apot, pini ke Sining Recho kachar kachiki. Laso amei along abangke neli kaprek kaprek alam ningjeje longthe, neli kopai melo pini ke dak nangchetongdun. Lasi nanglitum bangso media pen, channel pen neli thethe ni lam kaningje long, so avarsai kelong apotsi nanglitum aphan tame, media korte aphan tame neli choro lo. Pini lamthe tame neli kadingde aphan kadingde. Jutang Phura Kerala along brain operation keso kachelangji aphan CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo Borthoiso Mongol Sing Terang arong amekar Moina Terangpi asopo Jutang Phura Kerala brain operation keso kachelangji aphan CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC Longbison Bey aphan nangrapvek nangji pusi kachiningri pidopon. Alanglitum keso kachelangji aphan thangnat ajakong avedetlo. Athe asopo aklengsi aphan sitame habit ingnar phalangno pidetlo. Lapen asopo adakvam sitame keso dokok, laso ajok akebisi abangsi hem langbomlo sita non abangke akebisi abangsi keso cholongloklo. Lasi pini penap angbong Jutang Phura ahem asor atum damvek nangji, jongsi damde pulote Jutang Phura abang kithi pune kereng pune lapu-an angdengsi dolo. Lasi CEM Dr. Tuliram Ronghang kaike tame Karbi Anglong arat akesung along cherapdunver ason thakthaksi Jutang Phura aphan tame brain operation ji aphan nangrapvek tha pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC Longbison Bey aphan asarpi Moina Terangpi pen kachiningri pidopon. Account holder name Mirdalin Terangpi, account number 42402707067, IFSC code SBIN0004873. Bank, State Bank of India. Google Pay number 6901520490. Contact number mate mobile number 93955805 94 along nanghumri iknon pusi choningri pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Kardom, neli men Mondon Phura, lapen neli rong abangke Mongorsing Terang arong. Lasi pini kachopha pon pherangke mate birta pachetak atum apor ateng pen nangchetongdun apot choro iklo, lapen kardom pajir iklo, kardom. Athepi alam abangke lasonlo jo, mane nelitum kesung thektik athema dak abang ta neli ik, dak vam le thot ahem lo pu abang neli tipi lo. Hala neli tipi asopo akebisi Jutang Phura pu abang lahai baidet pen ja Kerala chongda damlo. Maja dak kopi koson akeso ne menmen keso puri loklo, ma non abang doctor atum pen ma klemrappet atum pen ja dak abirta nangpale abangke operation nangji pukoklo. Ma operation nangji pukoklo, ma nelitum abang ta tangka poisa laso kadure pen amat ansi neli labangso pherangke chopha nangkoklo, ansi labangso pherangke pen pachini alamthe abang lapu helo. Non Karbi Anglong charibom Chief Executive Member mate alangli Doctor Tuliram Ronghang alangli aning kemenei alangli bangphutin akesung along ta karjapdun abangphu pusi neli ningthe. Lasi neli labangso birta pen mate labangso chotai pen choningri abang lapu henlo, nelitum labangso kesung along nangcherapdunji mate nangpajokdunji aphansi choningri iklo lapen nangrapdunpo pusi choningri iklo. Kardom. Kardom. Neli men Moina Terangpi. Neli Jutang Phura apai iklo. Ansi khak kachongdadun ha Kerala dunjoi ama keso chephodunlo. Neli sopo akebisi abanglo. Ama hala inut si behera pangtanlo, anke la kleng abang ta pran meme, halasi nangiripi, anke non neli koson ma nangsopidundet kachevan thei sar atum. CM sir nangli nangrapvek nangpo, nangrappo pusi neli ningthelo.